Mir hunn als Staat d'Ekonomie gestoppt, well mer geduecht hunn, dat ass elo wichteg aus sanitäre Grënn. Dat ass eng Verantwortung, déi mir als Politik geholl hunn. Mir hunn während där Zäit och sozial Moossname geholl, wéi de Chômage partiel, fir d'Konsequenzen dovunner e bësschen ofzefiederen. A lo ass et eis Verantwortung als Staat, fir deenen, déi mir eigentlech hir Geschäftsgrondlag entzunn hunn, fir deenen hinnen déi zréckzeginn. Et ass awer net d'Aufgab vum Staat, fir elo déi privat Verantwortung vun den Entreprisen, hir Fräiheet ewechzehuelen an an eng Plangwirtschaft, an en Dirigismus eranzefalen, fir elo den Entreprisen ze soen, wéi se no der Kris sech sollen nei opstellen. Dat ass schlecht fir d'Entreprisen. Eis Industrien, eis Entreprisë brauche laangfristeg Plangungssécherheet. Mir däerfe se net confrontéiere mat permanent neien Oploen, mat permanent neien Ufuerderungen, déi hinnen et net erméiglecht ze plangen, net erméiglecht Investitiounen ze plangen, net erméiglecht Investitiounen iwwer méi laang Zäiten ze amortiséieren. Wa mer wëlle verantwortlech Wirtschaftspolitik maachen, da musse mer laangfristeg Sécherheet ginn. An dat heescht och sozial Sécherheet, well déi Leit, déi do schaffen, déi brauche sécher Aarbechtsplazen. Mir kënnen net higoen an einfach während e puer Méint Kris richteg Moossnamen huelen, wéi de Chômage partiel, fir Aarbechtsplazen ofzeséchere während der Kris a se dann dono a Gefor bréngen, well verschidde Leit, an notamment déi Gréng, kommen a permanent nei Exigenzen un eis Entreprisë wëlle stellen. Dat ass weder de Roll, dat ass weder d'Roll vum Stat, nach ass et sozial verantwortlech. Déi Fro och, wéi kënne mer Europa nei industrialiséieren? Well mir hu jo gesinn, datt eis eng Rei Industrien feelen, notamment an der chemescher, an der pharmazeutescher Industrie an an aneren. Heescht och eng Matverantwortung vun eisem Land. Oder ass elo déi Doktrin, mir wëssen, datt mer keng pharmazeutesch Industrie oder net genuch an der Europäescher Unioun hunn, mee mir als Lëtzebuerg wëllen näischt dermat ze dinn hunn? Och mir mussen eis iwwerleeën, wéi mir eis Industriepolitik hei am Land an den nächste Joren nei opstellen, wéi mer eis Fuerschungslandschaft nei opstellen, wéi déi Lacunnen, déi mer elo festgestallt hunn, kënnen ze combléieren. Déi Gréng hunn, an ech mengen, den Här Wiseler hat dat och schonn a sengen Ausféierunge gesot, hir Iwwerleeungen zum Loftverkéier bruecht. Dat ass net déi éischte Kéier. Si hate virun der Kris scho gesot, den Tourismus mam Fliger an esou weider, dat misst een alles iwwerdenken. Elo si se nees domadder komm. Mee d'Konsequenzen op Lëtzebuerg als Standuert, souwuel politesch wéi déi europäesch Institutiounen, iwwer déi mer virdru geschwat hunn, wéi iwwer d'Finanzplaz, wéi iwwerhaapt fir d'Beweegungsfräiheet vun de Leit an dem breetste Sënn, wären en Desaster. An déi Iwwerleeungen, déi hei iwwert de Loftverkéier gemaach ginn, déi weisen eigentlech, datt déi Gréng déi Verantwortung, déi se an enger Regierung, an enger Regierung sollen droen, iwwerhaapt net kënnen droen, well se net laangfristeg iwwerleeën, wéi eng Konsequenzen hir Politik kann hunn. Si féieren e Krich géint all méiglech Leit a leider och géint d'Baueren. Mir hu gesinn an deene leschte Méint virun allem, wéi wichteg et war, datt mer nach eng funktionéierend Agrikultur hei am Land hunn. A permanent och op déi Leit gëtt Drock ausgeüübt, fir an eng bestëmmte Richtung sech ze entwéckelen, fir hinzegoen an eng extensiv Agrarpolitik aplaz an eng intensiv, fir all méiglech Produiten, fir Planzeschutz an esou weider net méi ze benotzen. Alles géint d'Baueren. Mee mir brauchen d'Baueren a si woren immens, immens hëllefräich elo an dëser Kris. Eis Perspektiv ass et, se z'ënnerstëtzen. Mir brauche keng Steiererhéijungen. Weder fir d'Entreprisen, den Här Gramegna huet dat och scho gesot, mee och net fir déi privat Leit. Den Här Benoy huet hei grad gepriedegt fir eng Reform vun der Autosteier, fir d'Accisen ze erhéijen, wou mer wëssen, datt vill Leit am Land sozial Problemer elo hunn, ausgerechent elo, wou mer eebe sou vill Leit am Chômage partiel hunn, wou de Chômage ëm sou vill Prozent an d'Luucht spréngt. Elo kommen déi Gréng a setzen d'Accise gär an d'Luucht an de Rescht vun der Regierung mat a maache Steiererhéijungen, wou d'Leit et manner brauche wéi jee. E lescht Wuert nach vläicht iwwer d'Mënscherechter, well ech kommen op d'Elektromobilitéit. Den Här Turmes an déi Gréng wësse ganz genee, mir hunn et hei am Parlament schonn e puermol gesot, dat mir nach kee Mëttel hunn, fir dee Kobalt an esou opzebauen, ausser duerch déi afrikanesch Minnen. Mir sinn nach net do, wou den Här Turmes gesot huet, mer eng Kéier vläicht eng Kéier hikommen mat Schweden a Korea an esou weider, dat mer kënnen Batterien op eng aner Manéier fabrizéieren. Do si mir nach net. Mir sinn nach ëmmer op deem Punkt, wou mer an afrikanesche Minne mat Kanneraarbecht de Kobalt siche ginn, fir dem Här Turmes seng Elektromobilitéit iwwerhaapt ze erméiglechen. Hei woren virun e puer Deeg a villen anere Plazen och op der Welt Demonstratioune Black Lives Matters. Jo, mee dat gëllt och fir déi Kanner, déi do am Kongo schaffen, fir d'Elektromobilitéit. Et gëllt och fir déi Leit, déi an Amerika Problemer hu mat der Police. Jo, et gëllt awer fir jiddereen. Et gëllt och fir déi Kanner am Kongo. A wa mer wierklech d'Mënscherechter eescht huelen, dann däerfe mer keng Elektromobilitéit als Staat subventionéieren, bis mer anstänneg a moralesch vertrietbar Methoden hunn, fir dat ze produzéieren. Mir kënnen et elo net maachen. Mir däerfen et net maachen. Et ass net den CO2-Ausstoss duerch Elektromobilitéit, deen dat rechtfertegt, wat mir do mat verursaachen. Dat geet net. Mir als adr, mir sinn och derfir, datt mer klimafrëndlech Moossnamen huelen, ëmweltverträglech Moossnamen. An et si Saachen, déi gutt sinn, fir d'Leit ze encouragéieren, aner Heizungen anzebauen, méi ëmweltfrëndlech Heizungen. Dat kann een alles maachen. Dat ass och gutt an do hu mer och e Konsensus hei. Mee Ëmweltpolitik op Drock, Ëmweltpolitik zu Laaschte vun anere Leit ass net vertrietbar. Mir sollen eist Land opbauen, andeem mer eis Ekonomie stäerken, net andeem mer Zwang ausüben. Ech soen Iech Merci.